Dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 8 tut 18 ciq kèní 22 ciq hø angurgur vsvng luksuk lukgá svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang lv̀mboqrì svng tìnúng kupà leshìlv́m angí dvkv́mòe. Wekvt dvrá svrarì kèní tiqpè dì ráì nø ang svng, Vkàngpèá, nà kayv́ng èdi nìnø ngà gø nà mèpvng cv̀nlv́m íe a lòe. Yesuí ang svng, Svwi nø angdùng vdáe, vhv́ngrv̄m vcārì gø angdàng vdáe. Iwe vsvng angcè pè ngà nø vgō mvkø̄m racè gø màdv́ng a lòe. Còcv́nrì taqkèní vrá tiq gǿí ang svng, Vkàngpèá, vpè svng vzv̀ng kǿm dvzv́r rale a lòe. Yesuí ang svng, Shìrì nø shìrì angmaq laq kǿmshì, nà nø ngà mèpvng ècv̀n rá a lòe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.